e nuku whare, nā e te reo o te pā o Moeraki e tangi atu nei, e mihi atu nei ki a koutou katoa. Tēnā koutou, tēnā koutou. Koutou ngā taiohi, koutou ngā rangatahi, Koutou e whakakanohi mai ana i o koutou nā kura, tēnei te mihi a te ngākau ki a koutou katoa. Kua takahia mai nei te nuku o te whenua, o te tai o Ārai i te uru, kia tae atu koutou ki roto o te poti, kia hāpai ake i tēnei kaupapa rangatira, Tēnei te mihi, tēnā koutou, tēnā koutou. Tatū atu ki ngā whanaunga o Te Moananui-a-Kiwa, koutou ngā rangatahi Māori, tukuna tō koutou katoa i runga i te papa whakatū waewae. Ko tēnei te oranga tonutanga a ngā mahi a Rēhia. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ka tangi te tītī, ka tangi te kākā, ka tangi hoki ahau. I te huirapa ki a koe, ā, tū mai, tū mai. Ki a koutou katoa ki te e wawata i o nā whakanāhau 2021. Ā, nō reira ki a koutou malo lele. Talofa, kia ora ana, maloro ni. Tena koutou katoa o na tangata o na o te whenua o Otakau ki a na Arai Te Uru, ki a koutou katoa, tena koutou, tena koutou, a tena tatou katoa. Tenei te ruru i kaukau mai nei, kihai mahitihiti, kihai marakaraka tupokonui o te ruru, tere kau, he po, he po, he ao, he ao, kaua te. E rere ana nga mihi ki nga hapori puta noa o te rohe o Tākau, koutou mā, o ngā mana, ngā reo, ngā waka, o ngā karangatanga maha, a tēnā koutou, koutou o te Te Moana Nui a Kiwa, koutou o ngā iwi Māori, a koutou o ngā tauiwi, a tēnā rā koutou, a tēnā koutou, kia ora koutou katoa. A ki ngā kura i ro, I roto te te rohe o Otākou, arā, ngā kōhanga reo, early childhood, ā, ki a koutou o ngā kura tuatahi, e ngā tamariki mokopuna, hine mā, tama mā, ā, tēnā koutou, kia ora koutou katoa. Ā, ko tēnei mihi ki a koutou, ā, te hunga kaiako, I āwhina tautoko ana o tātou nei tamariki i roto o tēnei kaupapa o te Polyfest 2021. Ngā mihi atu ki a koutou me ōna kaha, me o koutou nei mahi o tā aroha e tautoko ana o tātou nei tamariki i roto e nā mahi o ērā kapa. I roto ōna reo, a waiata, waiata ringa, kapa, pukana, kanikani, ngā mihi atu mō koutou nei mahi rangatira i āwhina o te, o te, te kura huri noa te, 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 te rohe. Awhiwhio maia, maleo maia mo le tatou mafutanga whawhiwhianga o tangata o le Vasa Moana 2021! Taahuhu! It's my great pleasure to recognise that we're in the 28th year of Polyfest here in Otago. Really just want to congratulate all those who've gone before us, but particularly the organising committee who have adjusted to COVID this year, the situation we're in, and enabled it to occur, albeit being um, on um, video. Uh, so ngā mihi kia koutou mō ēnei mea. Enjoy yourself, be strong. Be steadfast, ā, kia kaha, kia māia, kia manawanui. Tēnā koutou, ā, kia ora koutou katoa. Mauri ora! Tū te urunga tapu te mauri, tū te mauri tapu te mauri, te whiwhi a te mauri, te rawe a te mauri, nō hea te mauri, nō runga, nō rangi, nō nuku, tū! Tēnei te mauri ka whakapiki, tēnei te mauri ka whakakake, te mauri o ngā tipua, te mauri o ngā atua, te mauri o tēnei ahurea, ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama.